Kanegedai ko All India Radio Shillong ko kubor ban puledo Richmond Karluki. Kimat bakongsan jong ko kubor mentaga step. Ha India laai arpu arlak kandai pohnyo hajar teli ki dos jong ketika yada nagajing pang COVID-19 hinen kesngi. Ha Meghalaya ya kejing kangdam la penjari biang hado ka katnyo terik mentau benai jemang. Ha Meghalaya lai spa nyo pusan ngut ki breu keliok thamai ya kejing pang COVID-19 hinen kesngi. Bat kinong elam keseng BJP kini kendo ha Guwahati mentagasngi banjit yu breu banlong menteri rangba ha ke sarkar bertemai. Ka kubor ke babnya. Ya kumba kan reu klur nyo pulai lak teli ki dos jong ketika yada nak jingpang COVID-19 ladep ai ha kari kat aduk menta. Ka tenat ka koi ka khia ke sarkar pedeng ke thu bahnin kesngi la ai arpu arlak kandai punyo hajar teli ki dos jong ne ketika syaki breu. Menteri ketenar kakot kekia ke sarkar pedeng Dr. Harshvardhan uletho bagajengai tika hakari kayat bedmenta. Kadba kebenta balai jong kejengai tika kadang yat hakari kumba khat saulak prapu pra hajar ngut kibriau bah pedeng khat pra bat sau pusau senam kerta kelio ekados benengkong jong kene ketika hadu menta. Ha Meghalaya ka jingkhang dam kan beteng biang bantri kam ha district East Khasi Hills barakaway hado ka san baje men step jong ka khatnyo terik menta ubnai jemang. Kane ka rai ka lami na ka jingelang bishar kam balalong hnin kasngi balapnya da menteri rangba ka jela ha kanong ba shillong. Katkum kane ko hukum ya kalet ka wan ka district East Khasi Hills la perking ba. Hendrai ki bang bat ki yeng dak kin pleno tang ba tang da khandiat ngot kinong trei. Baru ki office jong ke sarkar pedeng ba sarkar jela kin khang latno ki balayo jingbet. Ki balayo jingbet ru kimdai bantam ya laipo nak shispa na gebenta kinong trei ha ka kerdan group B C bat D. Ki jing syakri e-commerce bat jing penpoi mar syaki yeng kila bantrei kam po ka jing kmi bat ka jingbet balai da ka deputy commissioner ka district East Khasi Hills. Ki kamshna yeng kin beteng tang ba kinong trei kimdai banwan na syabar. Ki jing itho syong kurem baladap yo jingbet kila banlong tang ha pedeng ki bahayeng bat om dei bantam ya kakhat sangut. Ya ki jingbet bathamai halor ki jinget ho syong kurem on am pat ai ha kapor batrai kam kane ki jing khangdam. Ya ki jinglet on tap nelet on thang om dei bantam ya kakhat sangut bat dei banyo jingbet shwa na ka deputy commissioner. Ha ki we ki district ka jela ka jing khangdam kan beteng ha ki singi kot tayo. Ki examen ka Meghalaya Board of School Education Embos balabo ban penlong ha ka khatwei bat khat arterik mentau bna jemang kin sangi ashwa hado ban penmana te kumwei pat. Ha kini kisngi batrekam ke jingkhang dam ha ke district East Khasi Hills ya ki dukan bade ya ki mar bakongsan bala pentip badio jing itho ha ki incident commander kila ban play ha sor shillong bat ki jaka mamarjan nado ka sngi ningkong hado ka sngi tho dieng nado ka por khandai beje men step hado ka por nyo beje janmiet. Ha kita nong kendong ha ke district East Khasi Hills on penbet daki SDO civil ki BDO bat ki incident commander. Ha Meghalaya laispa nyo pusan ngot ki breu ke leo thamai ke jingpang COVID-19 henen kasngi. Bat daki ne ka jingdan ki breu ke bedang don unu kunyang jingpang kalong ar hajar hendreu spa nyo pu prangot. Kat ba ki bakot henen kasngi ki don shispa san pu arngot. Kadwai ngot ki breu ki badan yu kunyang jingpang kila klat no haga district East Khasi Hills henen kasngi. Bat daki ne ka jingdan ki baklat baro ha ke jela kalong arspa shipongot. Na kini ki lai spa nyo pusan ngot ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 henen kasngi arspa shipongot ki de na ka district East Khasi Hills kadwai ngot na ka district East Jantia Hills nyo pulai ngot na Ribhoy khat arngot na West Garo Hills khat prangot na West Jantia Hills khat arngot na West Khasi Hills iway na Southwest Khasi Hills laipu arngot na Southwest Garo Hills saungot na North Garo Hills bat arngot na East Garo Hills. Ha ka jingele banikun persya yaw kunyang jingpang corona. Ka Defense Research and Development Organization DRDO kalasnai udawai bat kalayo e kajing menjur na Drugs Controller General of India ban penan kami udawai haki khep bakerke bat bamban sesyo. Une udawai ude 2-deoxy D-glucose bat ude ubolong powder bat la bandi yu daga bakle ha ka Lasnai une udawai ha ka we neki laboratory jongga DRDO Kabalatip kum ke Institute of Nuclear Medicine and Allied Sciences rengkat gejinge trailang bat ke Dr. Reddy's Laboratories. Lasya aban penan kam yau new dawai hadian beladap kami shwa laiwat gejing trekam hau bat lasya ban penan kam haki khep ki bakerke bat ki bamban se ha ki bala kam shitom ha gejing pang COVID-19.
Menteri Rang Bado Kariu Narendra Modi ule shimbenta ke jingelang jong kinong elam ke India bat ke European Union halor ke jing syakot ngoba hau President ke European Council Charles Michel nen kesngi. Kini ke meeting ke belalong online ki nong yalam ke lepen pau ya ke jing terang ban penklan cho ke jing edai ke India bat ke European Union halor ki nong rem jong ke sensyar pat ba ke jing lat luoj bat ki we kimat. Kile keren ru halor kumno bandon ke jinge trilang ka bakam klan bane kun ya ka klam COVID-19 bat banla ban pen ki embiang ya ka yok kokot. Nalor kane la ban ru halor kumno banle ha ka bedai bat ka jingkala ha ka jinglong jingman ka sun beneng. Narendra Modi udapan pau ke jing skungu ikilat ai jing Arab jong ka European Union ya ke India bane kun ya ka jingwan lenshop ha ka sen ka baar jong ka jingpang COVID-19. Kadi ko kubor kawan Shapi nak All India Radio Shillong. Lai tali kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lai nak kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur penjengai iwai na iwai pan habai dan lang hajo sait bahaya kikti bat beta bahaya ka khamat bat le kita bonsin tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Naga Shillong Station jaga All India Radio ngina beteng biang ya ka kubor. Ki nong ilam keseng BJP gila penlong ya kejingelang bat Menteri Rang Ba Kejala Assam Sarbanan Sonowal bat Menteri Belarang Ba Himanta Biswa Sarma henen kesngi benekren ya kamlong nong ilam ha ke sarkar bethamai ha Kejala Assam. Menteri Rang Ba Bakmi Ishwashipor ya Kejala Assam Sarbananda Sonowal ulong ba ke BJP Legislative Party kene kendo menta kesngi ha Guwahati benekren halor kejing thau sarkar. Laban penkan mau hang ne bahak election badang sudap Kejala Assam ka BJP kala job bon kisit ndrai kad hadu menta ka sengkam patla ban Shimrai manu banlong Menteri Rang Ba ha ke sarkar bethamai. Ka sarkar Arunachal Pradesh kala penjari ya ka curfew med ha ke jela berokawai nadu kapor hendriu steng henin ka janmet hadu kapor san baje men step bat kane ka hukum kan terikam hadu ka laipui terik mentau benai jemang. La hukum ya berok kidukan ban khang no kapor sau baje janmet bante lakam me jing sapriang ke jing pang COVID-19. Ya ke lain permit ru on 4 ai chakinong jengok kai perthai hadu ka bakut uni ubnai. Ya ki bos sa kanong ba bat ki bos bayat na kawai ke district kawai pat on sya banyat tang ba kila bankit tang sanpau nak shispa ki jaka bachong brio. Ka Bangladesh kalarai ban beteng syo ya ke jingkhang shwai ke jaka kaput bat ke India sa khat sausngi namar ke jingkiu ha ki bayo ke jingpang COVID-19 ha India. Ya ke negarai la syem ha ke jingelang bala penyat dau secretary ki kam bari ke Bangladesh Masud bin Momen ha Dhaka nen kesngi. Laban kedau hang ne baha Bangladesh ki ladon 100% ngut ki badan ni ke jingpang COVID-19 ke belaklat nen kesngi. Bat 1000 arspa prapusan ngut ke liot thamai ke ni ke jingpang nen kesngi. Kari Bangladesh kadon hapo ke jingkhang dam lat no ki kato ke ni ki kam ki belasya ban ple. Na kadau jong ke jingpang COVID-19 ke sarkar pedeng kala penjunsur ya ki kendon jong ke Income Tax Act. Haka bedai bat kania barok ki hospital, ki nursing home, ki dispensary, bat ki COVID care center ki la banchim, da kapisa bahado arlak tengka na kinongpang. Kinongpang bat kinong siu ki haban ay ki pankat bat adhar na kabenta ki jing siu hakini ki jaka sumar. La penjun sore kania nado ka shitrik uyayong, hado ka laipu itrik ujemang menta kesnem. Ya ki tangka bat ki kali bakit ya ke liquid medical oxygen la pelat na kabasiu ke pisa ha ki kerdop krong kajana ne ki toll gate ha barok ki surok ba hakari. Namar ka jingdawa ke bajur ya ke oxygen ha ke lengkari na kedau jong ke jingpang COVID-19. On ken bagi ni ki kali ki longkum ki kali kit nong pang bat on penteri kami ke negarai arbenai ni hado banda penbena da kumwai pat. Ka National Highway Authority of India ke loong bagi toll gate Kim da don thanshu ke jing dheng kali hadin bala penteri kam ya ka fastag. Kumta kala ailat kam kloy ya kini ki kali ki bakit ya ki medical oxygen bakin ya klem da don kam ban siu ya ka khajna. Ka kenhuan ki samla na Guwahati kelas sedang ya ka website bat ka mobile app banyarap iki brio bayo e ke jing pang COVID-19.
Yakni ke website balai kerteng Guwahati Fights COVID, laplian na kebentak kinong syong kanong ba Guwahati, ban yakun lang ya kejingpang COVID-19. Lale ekane ban penla ekibrio ha Guwahati, ban wat gilat kum kejing penyo ya kitendong oksigen ka plasma bat kabam. Bat kato ko kubor kalakot ekane ke step ka balawan syafi nak All India Radio Shillong. Ngipin kan mawi pi kinong ngap bah kapor prabaje, ngine so baga Delhi station na kabanta ka kubor ha kaktin Hindi, kabanbot ka kubor ha kaktin Pareng ha kapor prashteng. Ngipin kan mauru ipi kinong ngap bah kapor kendai baje na kanek station, pinyo ako kubor na katan chitelam mingi ha kaktin Pareng. Kapor mata kala janda partat praduna san minute.